Gitalgipa da·alni video-de ripengrang dingtangmancha ia Paytm-ni gimin anga na·simangna ra·bamo. Ia Paytm-ara mai dakgipa, banoni ong·baa, sawa taria, aro maini gimin da·o iako RBI, Reserve Bank of India, bon ka·na am·engamo. Warn ka·jok, February jawan iako bon ka·na am·achim, indiba iako extended ka·ata. March-a 15-ona, March-a 15-ode, iako ATM-ko, ba Paytm-ko jakkalna man·jawajok nimina, RBI-rang notice on·aha. Lekka on·jok ia Paytm-na. Skanggipa ia Paytm-ni ortorangko na·simangna aganatgen, aro sawa bikotam iarangkoba na·simangna detail aganatgen. Aro ripengrang na·simang ia video-ko ka·sapae skip ka·panabe bon·e nibomo, aro na·simang iako ripengskarangna man·a dipet na·simang share ka·bo. Na·simangko mol·molenga. Dakemna ripengrang dingtangmancha ia Paytm-ni ortoara pay through mobile ong·amo. Uni ortode, na·a mobile gita kam ka·na man·a. Na·a tangka poisa transfer ka·ani, transaction ka·ani, ba business ka·ani, dingtang dingtang na·a recharge ka·ani, train booking ka·ani, electricity bill on·ani, ine rokom rokom dakgiparangko ia mobile gita on·na man·amo. Ia pay through mobile. Aro ini chairman-ra Vijay Shekhar Sharma ong·a. Ia Vijay Shekhar Sharma manderang gita namgipa college-rango re·gipa ong·jachim, lekkaba man·gipa ong·jachim ine aganamo. Aro saksa manderang baksa golpona gita, interconnection ka·na gita, connection ka·na gita, communication ka·na gita biara name English-ba man·ja ine agana. Uni gimin biade mai dakana, Delhi-ni ge·sa technological university-o bia re·angamo. University-o uano poraie matchotemina ge·sa company bikotaha bia. OneIndiaSite.com ine agana, bini company-ko gitalgipa ge·sa bia company bikotaha. Ua chu·sokani gimin bia ua maibakoba company-koba palahamo. Ua palani ja·man bi·sa ge·sa bikotaha bia .com web ine agana, uakoba bikota. Maina mandede saksa success ong·ode, business-o mo, dingtang dingtang rokom rokom idea-rang bang·rika. Uani gimin successful ong·ode mandeni mai dakna dimakba okkatrika. Aro mandeni nanganirangara bon·jamo. Uandake biaba man·e cha·na skakonoro, man·e cha·na skani gimin biaba dingtang dingtang company-rangko bikotroroa. 2000 bilsirangode bia bank-oniko lak 8 loan-rangko ra·emna RBI-niko bia company bikotaha. Uan dingtangmancha ge·sa parent company ine agana, ja·pang, ja·dil ine aganamo ia company-ko One97 Communication ine aganamo. Ian aro gimikna bate success ong·batgipa company ong·a bini ia Vijay Shekhar Sharmani company. Iako bikotani ja·mande biara dingtang dingtang manderangna offer on·aniko on·jok. Da·o gita dingtangmancha ia pay through mobile dakgipani system-rangko ia ka·sin ka·sin bia a·bachengaha ia company-oni. Indiba Paytm-de ianoba bikotkuja biamo. Paytm-de ja·mansa bikota. Ia company chu·sokani ja·mansa ka·sin ka·sin biara iano public-rangna offer on·aniko dakbaha ia company gita. Andake mane 2014-ode bia Paytm-ko launch ka·aha. Uni ja·mande mai dakana ia successful ong·ani ja·mande, chu·sokgipa ong·ani ja·mande, bia dingtangmancha RBI-niko, government-niko permission-ko ra·enba biara bank bikotamo, Paytm bank-koba bikota bia launch ka·aha. Ua somoion bini ia bank bikota somoion, taria somoion, RBI-rang, government-rang biko instruction on·achimo. Uarangko ja·rikchina aganachim. Indiba iara mai dakana manijamo ka·sin ka·sin biara expanded ka·aha bini business-ko. Public-rangko biaba dum dam maiba ra·na joton ka·aha. Dake minasa biara iara on·titi gorbor ong·a gita kamo ua somoirango. Sereng bereng maina da·ode technology gita mai dakna man·ja manderangmo. Ua fraud ka·ani, rokom rokom fraud ka·ani online gita bang·pret uarangni giminsa government-ara rule-ko ja·rikchina aganachim ia Paytm bank-ko Vijay Shekhar Sharma-ko indiba iara manijamo. Bisongara tarijok, na·sing rule-kon ja·rikenga inesa biara reply on·chakaia. Andake mnade mai dakana, ka·sin ka·sin ia business-ra, bini business-ra grow up ka·na maiba a·bachengaha ia Paytm-oni. 2016-ode maina ua demonetize ong·ani gimin, ua somoiode aro bang·bate manderang search ka·ana baritaba million-rang user bini customer-rang uano ong·kataha. Online gita altu batani gimin, tangka poisa transaction ka·na man·ani gimin, rokom rokom dakna man·amo ia Paytm gita. Uni gimin manderangara iako jakkalani bang·roroaha ua somoio. Ia demonetize ong·a ja·man. Ia demonetize-ba 2016 ong·amo ripengrang na·simang jerangan gisik ra·e dongjenggipa manderang, na·simangna remind ka·a gita, 2016-o demonetize ong·a. Ua somoiode bini user-rang, bini online gita kam ka·giparang bang·roroaha batabal million-rang ong·angaha. Dake mna ka·sin ka·sin ro·angjok bini business-e, rakangjok. Aro namen government-ni close ong·gipa bang·a. Bini photo-rang PM Modi ming ka·giparangba bang·pret, rokom rokom bini Twitter ka·giparangba bang·a. Bijini successful ong·ani gimin. Ka·ding ka·ding click ka·giparang donga mo. Selfie ra·giparang donga ia mandeni Vijay Shekhar Sharmani. 2021-o bia dingtangmancha skanggipa ian IPO ine agana mo. Initial public offering ine agana. Ia dingtangmancha business mandena public-na offer on·gipa online gita, bajarango re·angenba, share market-rangko nienba, dingtang dingtang business-ni gita manderang baksa golpoenba, bajarni damo niemna, public-rang baksa link-rang ka·ani mo, dingtangmancha offer on·ani. Uandakgipa business-ko bia dingtangmancha bikotaha. Ia initial public offering-ko. 2021-on biko warn ka·aha, namen warn ka·aha. Gital maiba account-rang kulijachina. Rokom rokom dakgipa fraud-rang bang·roroani gimin Paytm-kora aganachim, instruction on·achim, rule gita ja·rikchina. Maniba ja·rikja ia maibaba, Vijay Shekhar Sharmaba mo, ia Paytm-ni malikba. Dakemna ka·sin ka·sinde uan bariroroha bini dakgipa kamrang manijani gimin, da·ode, ia 2024 bilsiode namen dal·en warn ka·aha biko. RBI-ni aganako ra·jagenchim ong·ode, aro rule-rangko ja·rikjagenchim ong·ode, ia bank-ko, na·simangni Paytm-ko bon ka·gnok ine agana mo. Dakemna iara March-ona kingking da·o extended ong·ata, haida bisong formality-rangko kam ka·engen, mane ua KYC ine agana mo, Know Your Customer. Iako namedake form fill up ka·emna process ka·na nanga. Aro customer-rang, sawa sawa customer-rang, uarangko na·simang ma·sina nanggen. Aro iara dingtangmancha technology-ni system-sa, gimik dakakon government-rang ma·sia mo. Iara private company ong·genchim ong·ba, uan government-ade gimik data-rangkon submit ka·na nanga. Uandakgipa obostarango government-ara ma·sia fraud-rang bang·roroani gimin. Dingtangmancha government-ni rule gita ja·rikna nanga, transaction da·ode limit gitasan. Uandake da·ode ia Paytm-kora RBI bon ka·na am·enga. Rule and regulation-ko RBI-ni gita, government-ni gita ja·rikjani gimin. Da·ode ia Paytm gita an·ching bang·a kamrangkon ka·a. Aro mingsongbate ia mobile recharge ka·ani, cha dokano ong·bo, na sobji dokano ong·bo, dingtang dingtang mo dokanrangoba ia Paytm gita an·ching jakkala. Neng·nikanikoda man·gen, government order on·genchim ong·ode, ukon follow ka·nade nangagen. Uni gimin government-ni rule gita bisong ja·rikchina, da·o March 15-ona kingking somoirangko on·enga. Video-de iarangnasan a·ben na·simangna. Changgipino na·simangna namgipa video-rangko nisana man·na gita na·simang ia video-koba subscribe ka·an baksa share ka·bo. Sakantikon mitela.